Khat teni tonsot, tonsot na meidil a michonse ho kong ding nati lhon hi, iti nagel lhon a? Hiche hi tonsot, tonsot na hi michonse ho hi kihal louva thi thei lou diu ham, thi thei diu ham, iti Bible in iti asei ham, iti nahet lhon e? Che chu ga kisei ngut le, tuni lockdown lai hi jeh in na. Hoiya kivahdoh thei jong hile hon, san ga la ngut le hon. Ka neo laiya, Pathen thusei ho la sei jiu khat um in. Michonse ho chu thi thei lou di. Tonsot a, alung la thi mo, amei la mit mo. Amaho chu asa anan te peng peng jeng ding. Che chun songpi lentah khat um in. Amaho hung sei dan o. Adih ham dihlou ham. Tunin. Nga sei khom. Kija jia chu na, chu, chu. Songpi lentah khat um in, vacha hi kum khat le khatvei ahung got ding. Agot chai tah a chu. Hiche tonsot kichai thei lou. Meidil chu na, kichai lou ding. Ti ho asei. Ahile, tuni chun kaga sei nom chu na. Ahile, nangni hin itin nahet lhon am Bible a hi? Michonse ho tonsot na thi dia ti am, tonsot na hing dia ti am, itin nahet lhon e, hiche doh dinga jong kilom lou tah hijongle. Tonsot thina chang dia ti ham, tonsot na hing dia ti ham, itin nahet lhon e? Ahin ima jong kihe lou hi a na. Mi thusei ho, thusei chu ingai chu hi mai a na. Nang itin naja a? Ken jong kana ja dan a chu, tonsot na chu michonse ho chu thi jong thi lou ding, hing jong hing lou ding na. Amei jong chu akong jong mit lou ding tia chu kana ja. Ole, kei ka kipah e, hiche chu tunia hi kei na. Michonse ho hi tonsot na thi ding ahiuve. Kavam ding ahiuve. Mang ding ahiuve ti hi kasei nom ahi. Hiche chu isei khom diu kanom in na. Ahi chu, Sodom le Gomorrah chu Jude bung 1 chang 7 na chu isim a hile, Sodom le Gomorrah chu Pathen in tonsot mei in ahal e ati chu. Tonsot mei. Sappao a, English pao a chun everlasting fire ati na. Tonsot mei in ahal e tile. Ahile tua Sodom le Gomorrah chu tulai a hoiya um ham, iti nahet lhon nam nangni? Leiset chung tina ahin na. Hiche chu leiset chung chu tonsot mei a Pathen in ana hal chu Sodom le Gomorrah chu. Hoilai a um ham chet chu kihe ta hijongle. Isei nom pen u chu, hiche Sodom le Gomorrah khopi ni chu. Sodom le chu khopi khat ahin. Gomorrah chu khopi khat ahin. Chuteni chu Pathen lunghanna tonsot mei chun ahal e ati chu. Na. Umdan chu, amei min chu tonsot mei. Ti dan o, ahilou le. Iga sei nom chu na. Tonsot mei ahal ta le, eiho gel dan ta chu. Hiche tonsot mei ahile, mei chu tuchan geiya kong kong nalai ding ahi kigel chu. Mit thei lou ati ahi a chu na. Ahile kasei nom chu, hiche Sodom le Gomorrah hal tonsot mei chu tua hi aum tapon ahi. Hiche chun tonsot mei kiti hin kichai ti anei ding ahi, kati nom ahi. Iti nagel a nang? Nang het lang, ahilou le. Chulai chu kahin hin doh beng in a. Henge. Tonsot mei atina chu Bible pi thei am? Adih chet e. Ga simdoh nge u tina. Hiche chu hoilai ham iti ahile, Thuphon koma Jude itiu na. Lekhabu hin kichen sena ana seidoh khat aumin. Hiche chu hin simdoh inge kati, chang 7 na hin. Chutabang ma chu Sodom le Gomorrah chule akimvel a khopi ho chengse, amaho banga huh le jon thanhoi patna lama akipumpi jeh uva, chule tipum u bol lamdang a umna dinga akihabolna lam uva, lamvai a talent ga vel hon tung u. TONSOT, tonsot meisa, MEISA sa. Tonsot meisa athoh gim uva, vetto dinga um ahiuve, ati na. Bible chun Sodom le Gomorrah chu tonsot mei in ahal e ati. Ahile hiche Sodom le Gomorrah chu ahile leiset chung tina ahi a. Leiset chung chu Pathen tonsot mei chun ahal. Tua amei mu ding um talou. Khatna na. Tabang chu amin. Hia chu, ipi dinga michonse ho chu mei a kihal ding ham, ipi vetsahna ham iti ahile, Peter hin hitin ahin sei kit in na. Ga ve kit u te o. Peter thot nina hin, bung 2 chang 6 hin hitin ahin sei kit e. Ga sim khom kit u te, imu chet chet u le aphat na. Chule Sodom le Gomorrah khopi ni ati hi. Khopi khat hilou in na. Khopi ni, Sodom chu khopi khat ahin, Gomorrah chu khopi khat ahin. Chuchu khopi ni ati hi. Vutvai asosah a, ahin ti kit e. Vutvai asosah a chu, Pathen ngaisah lou ho chunga itobang a hung chuh ding, vetkahsahna asem a, themmo achan a, asuhmang jeng ahi, ati chu. Hiche thu hin ipi asei em tile, Sodom le Gomorrah vutvai asosah e, ipi dia asosah ham? Ipi jeh a tia Bible sim chu. Nikhat ni teng le michonse ho itobang a chu kihalvam kit ding ti vetsahnan ana mang e ti nai chu. Ai, chu. Michonse ho jong hi khatvei teng le Sodom le Gomorrah vutvai asosah banga chu asosah ding ahi tina ahi. Na, vutvai chu aso ta le amei chu ipi a kah ding ham? Chea chu tonsot mei kiti hi kichai ti aum e. Ti ka asei nom chu hi. Umdan chu atonsotna mei mit thei louva ka jeng ding. Ahal ding ho jong chu ka vam ti nei louva ka jeng ding kiti pa chu dih jep lou dan. Dih jep lou vin. Akah vam ding. Vutvai soh ding ahi. Sodom le Gomorrah chu vutvai asosah in, michonse ho jong chu ahin sosah kit ding ahi ti example dinga um ahi ti. Namat thim chu na. Henge, henge. Ale, hiche chu no. Michonse ho akah ding chu, ahun vang, a limit vang kipe lou dan chu la na. Akah vang, akah vam dinga nasei dan chu. Limit, asot apal ding chu na. Okay, pa me chung thudoh hoitah khat tho chu na. Ajeh chu thingna ho jong hi, thing ho jong ihal le, ana kin tah a kavam a. Athing tah ho jan kho a kei a ka um a. Nidan khat kalou a ka khat um kit a na. Chuvang hi Bible chat a chun um hih jongle, Bible in vang chun ama ama chonset. Ama ama chonset dungjuiya lethuhna, punishment kapeh ding ahi, ati ana. Chijeh a chu thilpha hile, thilse hile, tohman kakoma um e ti hile. Chuvang chu akah ding dan hi umchat hijongle keima gel dan a vang chu, michonse chu atam dungjui, alhom dungjuiya, akah dan a punishment, aphat sung chu na. Chom um intin, sot um inte ti kagel dan hi. Kei jong kapom dan ahi ti chin e chin asei chu. Ajeh chu, mi jouse chun atoh dungjui sea, tohman akisan ding ati le na. Hiche lai chu, nana seidoh ngot le, kapom dan dong hung kitoh chet. Kei jong kagel khat chu, iti nagel a ni. Dih mama hinte che chu, mi khat thusei khat kaja kit in. Thusei pa chun hitin asei. Michonse ho jouse chu thakhat a meidil a chu kikhum jeng ding hitale. Ahiloule, michonse masa ho jong chu meidil a nakipeh pan hitale. Umdan chu mi 100 that pa toh, mi 10 that pa, got dan kibang ding le, Pathen koma chun, navaihom adih poi ti ding ahin. Chukit phat le michonse ana thi masa ho chu meidil a ana kidih hitale, tua ana kapan hitale. Christa hung nia vaihom kichai phat le meidil a kisol ding loi um kit nalai le. Khat ho chun, hei, Pakai navaihom dih poi, keiho kum 2000, 3000 lam meidil a neikoi tan. Amaho jan hi ahung lhung bep, ati ding ahi. Among mong a jong chu na kagel khat um chu. Thupi kitan nailou a ipi ati le punishment kipe ham. Thu kitan chai a, akitan chai tah le a punishment kipe pan ji chu. Pathen in thutanna hin nei intin. Kel tah le kelngoi hin lheh khan intin. Chutah le kelngoi ho chu pa phatthei boh chang ho. Nangho, kapa kom in nom tah um tauvin ti pan ding a. Chuteng le thupi kichan tan chai tah le chun, michonse ho chu tun nangho nachan ding u chang tauvin ati pan ding ahi ana. Thu kitan nailou a, meidil a na um pai, vangam a na um pai ti jong hi, dih thei jep lou ham ti hi chu. Ahile tua hi meidil um tai nati lhon e, iti nagel lhon e. Hiche hi Bible a chu kamu hi a, loi khat thusei, athisa hung thou kit, van langa kache in, anai, anai, asai, sai ta, mei kipeh ti loi. Ahilou le Russia gam a chu le alai nauvin, ka thom akilan, meidil thom kilai ti ho hi. Mi nasei un. Chuchu Bible a um ham um lou ham chu kahe pon hijongle. Hiche ho hi thusei tamtah in na. Hiche ho po hi sei jiuva. Ken jong hiche hi kalungthim a um te na. Tunia kaga podoh nom e chu. Che chu um mong hita. Apha behseh. Mi kimkhat hin kathin, van gam a kaga chen, meidil a jong kaga chen, meidil a chun che pastor pa chu kamu e ti jong hi sei um da lou hi chu. Kija jap jap hi. Kija jap jap jing a. Ahile, hiche hopi chu, meidil hi um mong hitale na. Thupi tan jong chu ipi phachom am na. Phachom talou chule na. Judge court a thu tan ngai lou. Court in thu atan jin. Ahi chu atan dungjuiyin kum 1 jail a um ding loi. Kum 5 jail a um ding loi. Ahinkho a um ding loi na. Abol dihlou, adan palkeh atam le tamlou dungjui chun court in thu atan ji bou in na. Tabang a chu Pathen thu jong hin, thilpha hile, thilse hile, atoh dungjuiyin tohman kakoma um e ati in na. Hia chu, thupi hi kitan phot a. Kitan chai tah le, meidil hi um pan ding dan a kahet hi a. Tua chu, aum tai ti loi gamu ji ho hi, jou thu hi le vang le kilom a chu na. Chuvang chu pom thei pon te. Pom thei hilou chu, kicheh thei lou na. Kicheh hile, judgment kiti chu um talou tina. Um talou tina chu. Thil khat kaga doh nom nom kit e. Tunai sei dan hi, meidil jong um nai poi. Migilou ho jong kavam ding ahi, ti chu na. Ale che Pathen thusei na hitia tabang a khat, khatvei kasei na chu. Michonse ho akavam ding le, nom ding chu la meidil jong chu. Tia na. Lungna va ta e, um loi jong um kit in. Ipa me. Am dan chu, thusei ho hin. Christa ngailutna lang seilouva, meidil kichat sah a, van gam a pui eigot u ham. Iti chu, bang am dan a. Um hina thei ham. Chu, tilai chu, kiphong uvin, kiphong uvin, kihol uvin na. Meidil a na pe, na kihal nom lou le ti. Meidil kichat man a chu, Pathen a na kihol ta kilou e chu. Ahivangin, chi vang hi ahipon Pathen hi ngailut ahi. Pathen in tua hi chance eipeh u ahin, kisih lungheina ding chance. Na. Chuteng le, Pathen ngailutna ding, Bible sim ding, tao ding phat eipeh u ahi. Hichea kisih lou teitei a Pathen ngailutna helou ho chu. Mi pengthah louna nana chu van gam a um thei lou ding ahi jeh a chu. Pathen hin alungset behseh a michonse ho chu ahal vam joh ding dan ahi. Pathen hi ngailut ahi jeh joh ahi. Na. Hia chu Pathen hin mi achate chu angailut behseh jeh a thina apeh ding ahin. Thi theilouna a, tonsot, tonsot a thi theilou hila kipeh, kipeh, kipeh jing chu hile. Chuchu Pathen ngailut chu nathoh jou ding hinam na. Ti khat um e chu. Eiho ichate ho, mihem, mite ho jong. Thi ding la hita, agu achang bouseh um ta, na. Tehse bang chu akum 80, 90 hung hita. Thi ding mama la hita. Thi theilou. Alha, alha iboipiu. Thil ipi jong le thei tulou ham jong ham ngap talou thi ding mama la hita. Hia chu tute chate ho hin. Henu, che jeng tu na. Thi jeng tu. Henu, che jeng tu itiu, ivet da jiu ahi de, iti nagel a. Lungset be jeh uva hoi tiu hi ana chu. Ale tua chu, chila chu. Lungset behseh a chu, henu, hepa, hepu, thi jeng tan. Ati, ipi jeh a thi ni tia. Anat chu athoh talou ding jeh a chu na. Ilungset jeh uva chu, che tan, che tan, kiti. Athohna chu kive jou lou. Kive jou lou. Na, chila chu naga sei nga lai le. Nan seidoh le. A question nom khat aum kit ni. Ale ti chu, tun inu ham ipa ham chu, anatna thoh lel mama, itobanga inei, iram isen jong le phachom talou na. Ivet le kivet lel jeh a chu. Che ta o. Che ta o. Che ta o. Na. Kichol ta o. Ana kiti hi. Ale tua, isei u ban jong ma chun. Pathen chun hiche tonsot mei a mi hal chu. Lungset chu anei teitei na lai da. Anei chu. Alungset jeh a chu ahal vam ahi. Hia chu michonse ho tonsot thina chang ding ati. Michonpha ho tonsot hinna chang ding ati. Tonsot, tonsot na thi ta ding u. Hingdoh mong mong talou ding. Tonsot thina. Ahung hindoh kit na le tonsot na thi lou tina hi. Tua ithi pau hi. Ai mumil ahin na. Khatvei le hung thou kit ding ti lou Bible chun. Tua i thi pau hi aimumil ati. Michonse ho jong na, aimu, mipha ho jong aimu. Ipi dia imu ham tile thupi tanna ngah kit nalai jeh a chu. Thupi tanna ngah hin, chuteng tahle chun, vana mei le kat hung kumlha a, ahal vam ho vang chu, tonsotna thi ta ding u, vam ta ding u, mang ding u ahi tauve na. Na chu chu nagel dan, nagel thei lhon e. Ale o, chu chu ka kisei mai le question. Abung asang set set jong kidong kit nalai le. Michonse ho kihal vam be ti chu Bible a mu thei diu ma? E, um e, um e, chu chu. Ve ga sim pi dia. Ga simdoh mong, ve kit mong mong u te na. E, chulai jong hin ga ve u te. Thuphon a jong hin na. A um in ahi. Chua hin. Chuin amaho chu leivai khah tanin aleilem in akon un mitheng ho ngahphuh le khopi deitah chu aum kimvel tauve. Hichun vana konin mei ahung lhan. Amaho chu akavam gam tan ahi. Oh, oh, kicheh sel jeng in. Kavam gam ahi na. Kavam ati le. Mei hung khia chu meidil kiti pa chu ta. Ole, chu chu hung hile. Tonsot mei. Meidil hi hoiya um ding ham, vana um ding a naginchat lhon e? E, leiset chunga um ding a naginchat lhon. Hoilai hin ding nati lhon a? Ken jong kaginchat dan, leiset hi hin ti kati. Meidil chu vana um lom lom ding na. Vana um. Ajeh chu mi tamtah hin. Mi haosapa le Lazarus chu na. Athi lhon in. Mi haosapa meidil a um in kati na na. Lazarus chu mi Abraham angsunga um e. Khuti le vangam a chu meidil le vangam chu kigalsai. Kimuto thei dan a hi asei jiji uva chu na. Meidil hi hoilai a um ding ham iti uve. Chuti le mi haosapa toh Lazarus hi atahtah ham, ahilou le thulem ham iti nahet lhon a, chung chu ga seikai a pha ham? Kei vang chu nang nahil chet lou le. Nang iti nagel a? Kei het pa tamjo hin atah la loi jong um a chu. Chuvang hi thulem ahin. Oh. Ajeh chu Lazarus kiti pa hi vangam a um e ti pon, Abraham angsunga ati pi na. Chuteng tah le, vangam toh meidil chu kigalmu thei a, apen akao chu kihe thei ding hile chu. Nang vangam a um in nang, nachate meidil a chun um a nang hile, vangam chu nanga dia nom nade? No, lo hel ding hi na. Chuti bang khat um in na. Ole chu chu thuchom hitan tin. Akavam ding ati hi Malachi a jong chun um nalai. Na. Malachi a hin, michonse ho chu akavam ding ahi ti hi ajih nalai in sim mo te o. Chulai sei chu Malachi bung 4 a hin. Ajeh chu vetan, nikho chu meilhum sunga kong lenglung bangin ahung e. Hichea hi mi kiletsah jouse le thilse bol jouse kipallhu soh hel diu ahi. Hiche nikho hung lhung hin, hitobang miho hi mei banga akavam diu ahi. A K A H kah, V A M vam. Akavam ati chu. Na. Akavam diu ahi, tin thaneipen Pakai in asei e. Hiteng hile anikho hin apansatna ajungbulpi geiya chule abah geiya jong akhan lou hel ding ahi. Khatcha khan ding aumpoi na. Nangho keima min ging khencha um ho din vang, themchanna nisa hung soh intin. Alhaving tenia jong mi damsah theina ahin poh ding. Nangho jong nathao noma bongkul sunga bongnoute banga nakichop uva nakinun kho diu ahi. Chule migiloute chu, chulai hi naga ve leu hen. Migiloute chu nachotpha uva, keiman na katoh nikho chule abonchauva nakengto khotal jum noi uva leivui banga kijam diu ahi, tin thaneipen Pakai in aseije. Acha. Michonse, migilou ho, Pathen ngaisah lou ho, vangam kai lou ho chu ahalvam ding ahi. Ahalvam ding ahitai, tina ahi na. Chuti ahi a chu, Pathen hi ngailut Pathen ahi jeh in, michonse ho hi ahalvam ding ahin, leiset lui le hiche leiset ho jong hi na, ahalvam tha ding, van thah le lei thah asem ding, chua chu Pathen mite kicheng ding ahi ti hi Bible in eihil dan. Ale tua chu thi theilou ding, alung jong thi mo, amei jong mit mo ding, anai, anai, asai, asai, ati ding, akah, kah jeng ding tia. Tulaiya thusei ho, chukit phat le, film a jong mu ding tamtah umin. Hiche ho khu Bible toh kitoh lou tina himai lou ding. La dan va vang hi kitoh lou va kila hi chu. Ale o. Michonse jouse chu isei banga chu kum sot tah a kah di loi um intin, kum chomcha khat a kah loi di um in. Ama chonset dungjuia a degree nem le san in apoh ding ahitan. Akah vam di tan na. Vetsahna hi chu mi gucha ti tau tin na. Lakh khat gu ama hile, ni khat bang hal di hile na. Crore khat agu ahile, gucha che che vanga chu, khat chu man tam ahi a chu. Ni 10 a hal ding tabang type hi chu. Tabang chu hi chu. Ale tuin na. Mihem migilou jouse hal vam ding hitale, vantil engse ho Satan jong chu akihal vam dem, ahilou le amau chu thi thei lou a gotna kipe dei dem? Bible in iti sei em ti hoi. Hiche vang hi Satan jeng jong chu ahal vam ding atha di chu, apipen ahi a chu. Apipen chu atha lou va, ahal vam lou le chu, mi an lhep lha kit ding. Chonset chu um kit ding ahi a chu, Satan jong hi ahal vam ding atha di dan. Acha. Adan chu Pathen a dinga tonsot mei chu damdoi di dan. Ngailutna jeh chu, Pathen ngailut ahi jeh chu. Ipate ho, ipute ho, athi ding kon chale le, thi jeng to, thi jeng to, kichol tan, he pu, he pa iti nau chu. Ingailut jeh u ahi a. Pathen in Satan hin koi hin ingailut behseh jeh a michonse ho chu ahal vam ding, atha ding. Ale tu. Ti chu. Satan jeng jong kihal vam ding ti chu ivet kit diu ham le. Bible chang nei ko mu thei di ham? Ga sim ngen u te o. Chi hi ga sim ing kating hoilai Ezekiel a chun imu uvin na. Ezekiel bung 28 chu vesoh kei le van akoi koi in. Ezekiel a Tyre kiti pa hi Satan seina ahin na. Bung 28 ahin, kichensat in ana kisei. Bung 28 a thupi hin, Tyre lengpa douna gaothu kisei atin. Chua Tyre lengpa kiti hi Lucifer seina ahin man ahi Bible. Oh, Lucifer seina ahi. Ajeh chu chulai chang 17na hi isim a ahile, namelhoi jeh chun nalungthim akiletsah tan, naloupina ding khohsahnan nachihna chu nasuse tai ti kisei hi Lucifer seina ahi jing kei in na. Lucifer. Keiman tolsenan kanei in lengte angsunga kasosal tai ti hi Lucifer kiseina ahi. Hiche Lucifer chu asei susu in. Hitia chu amit uva nangma navetvet jeng nadiu vin, nathemmona tam behseh phat in, adih a nakiveivei vang chun, namun theng jouse chu nasuboh soh tai. Hijeh chun keiman nalailunga konin meikong na, mei kakondoh sah jengin. Mei chun nakah vam ahije. Na. Chuti chun leiset chunga vutvam kasosah tan. Namupha jouse mitmun vutvam nahitai. Akah vam ding. Gaothu sei a na. Hung kisei ahin. Future tense. Future tense a. Chuchu Satan jeng jong hi khanlou hela ahal vam ding, asuhtheng ding ahi, ti hi Bible a ahil dan chu ahi. Mihem chonse thi theilou khatcha umpoi. Abona thi ding ahi. Chuchu gospel kipana thupha. Acha, acha. Pathen ngailutna ahi. Muslim jong, Hindu da jong, milim hou ho jong, Pathen ngailutna jal a chu ahal vam a, asuhtheng sat a, Pathen mite ho chu tonsot, tonsot a lensah ding dan ahi. Tina gel hon a chi kasei chu. Midang lai het dan toh kilou talou va na. Ahipoi le. Mi hon agel khel jong um mai thei na. Ahivanga Bible sei dan tah chu chu ahi. Bible in namit in chonsetna nalhua le namit kheudoh in, Gehen mei mitlou a bukim a nalut sangin, atin. Gehen mei mitlou chu alung jong thi mo, amei jong thi mo tin, Gehenna kiti chu meidil vetsah ham ahilouleh hoilai iti vetsahna ham? Pame. Chong hi seilou a khohna ahin. Mei mit theilou, meidil a ti khat kisei chu. Mit theilou. Unquenchable fire kiti chu sappao a na. Chukhun phel mit theilou tina ahi. Tua vetsahnan eiho mei hi ahung kon teng tah jongle, tui a ithekhum le ichen mit thei chu na. Mit thei chu imei ho hi. Leiset ibuhkhum le mit thei ahi. Eiho mei hi. Ahivang Pathen lunghanna mei le kat hung lunghanna vang chu mihem in kiphel mit theilou. Tonsot mei chu. Tonsot mei chu. Acha, acha. Atonsot mei chu phel mit thei lou. Na. Ama vang akah ding chu akah chai ta le, akah ding um talou hi ama macham a mit ding. Sodom le Gomorrah jong chu tonsot mei a ahal ahin. Akhopi teni aum sung sese a chu akah kah jeng ahin. Akah chai vutvai kiso phat a chu ama macham a mit ahin na. Chuchu tonsot mei kiti ahi. Acha, acha. Hia chu phel mit thei lou kiti chu na hi bouvin na, mit thei lou kiti chu. Eiho thahatna kimitsah thei lou. Geldoh khat kaga nei. Hia chu Carmel lhanga Elijah toh Baal themgao te. Kiti chu. Chun. Tui sung dim kei un atin. Cha maicham noiya akoh lai sese tui kivei jeng tan. Ahivang hung tao chun mei chu hungin. Maicham jouse kan tui jong akachai in. Alei jong. Sung ho jong chu akai ati. Hiche chu tonsot mei. Hiche mei a chu mi chonse ho chu kah vam ding tina chu. Hiche mei chun akah ding, avam tah le mei chu um talou ding. Acha. Tina hi chu. Ahi chu a Peter in, thot nina bung 2 chang 6 chun. Sodom le Gomorrah khopi ni chu vutvai asosah jeng ahi. Ipi dinga vutvai asosah ham. Mi chonse ho jong vutvai ahung sona diu vetsahna chu ahi. Ati le. Satan jeng jong isimdoh tauvin, vutvai soh ding ahi ti tan na. Khuti le, Pathen hi ngailut ahi jeh a chu, mi chonse ho jong hi, alungset behseh a ahal vam ding ahi. Vangam vang lhung talou diu ahi. Vangam nikho teng le, amaho dinga ana pen tah chu meidil a kihal diu chu sanga chu, ana jo ding chu. O Pathen in, van khopi nomtah eikoipeh a chia, kalut khah lou chu, tia nasah diu chu. Na. Chuchu anasah joh diu ahi ti chu. Chuchu mudan ahin, ipi jongle, igel dan u le, imu dan u, isei u ahin na. Bible ahin. Chuchu amdan chu, mi chonse ho jouse chu thi ding ahi ti le. Kithi ding hile, ipi khoh ding ham tia, lungmong tah a chonset bol loi jong umin. Hiche ho chun vangam anopna lang le, Jesu Christan huhhing chate dinga agonpeh tonsot gam ho nopna chu amu phah lou jeh uva chu thi khohsa lou tina chu na. Thi khohsa lou. Ahi sana khat, sana umna khat he chun khohsahna hi nei a. Asana umna helou ho chun ipi kisei pi jongle ahet them thei lou chu na. Chea chu khat kaga seinom kit khat umin. Seijui te koma chun Pakai Jesun thu gasei un lang, hiuvin, nalhunsah lou ho chu Sodom le Gomorrah khopi sanga athohnau sang jo ding ahi ti khat asei kha chu. Ja kha uve. Lhunsah lou neng bol ho chu na. Ahile chuchu thohna jong hi asang anem um ding tina jong hi nalai chu. Na, chule Pakai Jesu thusei dan a chu. Chea chu, tonsot mei hi, phelmit theilou, tina ahi bouvin, bona kah vam soh kei ding ahivangin, asot apal um ding ahi ti hi. Hiche Bible in eihil dan chu ahin. Koi tabang khat in chu hi ja henlang hile. Ipi ham khat agel ding, ahivang khol angai e tulai hi na. Pathen thu khol angai e. Ikhol lou va hile. Kate, heu gu jong gucha, sai gu jong gucha, bona hi punishment kibang ding tonsot a thi theilou va, vannoi kap kap jeng ding, ka jeng ding hi vang le chu na. Ichonset vang la le, hachon a ichonset ta hi dong. Na. Nati lou ha. Akichen e, tuni chun tonsot mei le meidil chungchang gasei chu. Dohnom ben anei a. Dohnom gun chu kanei e. Ahivanga chu na. Mi loi khat in kei koma ana sei uva na. Hichu ken jong. Tonsot mei kiti chu. Tonsot na tia hi mi chonse ho chu. Pathen in mei mit theilou a chu, ahal a tia chu thimo, hingmo a chu, um diu ahi, kana seilou hin na ken jong. Thi diu ahal mang ding tia chu kisei lou. Ale, mi atamjo chun na. Eina nel dan uva chun. Hiche chu ahile nom behseh hi. Ati jeh chu. Na, hiche chu ahile nom behseh dan. Hiche chu ahile chonse jong chu khoh poi ti hi la mi thusei jong um in na. En jong adih chan in, Bible a chu, hiche lai chun hiti na kisun e, hiti um e ti chu. Ana kicopy theilou jeh chun en jong na. Clear chun ana kiha bol thei na. Tuni chun ken jong kahe chen in. Ai, Bible a um ahi tan na. Bible a kon in na. Among a, hiche hi phatea ngaito le. Eiho hin Christa ngailutna le van khopi nop ding lam ho. kiha sei lou a. Meidil suh kichat sa a. Hichu. Meidil kichat jeh a vangam kai ding koima um pon. Um lou chu. Christa ngailutna. Ngailutna jeng bou na. Mi khemkhat hi, Pakai Jesu um hih jongle vangam alut thei pou le khohsa lou ding jong um ahi chu. Hichu. Na, a vangam chu ngai, Pakai Jesu ngailu kit lou, ti jong um thei chu. Iya ga sep ta lou na. Alhagao jong iya koi ta lou. A vangam lut ding ga na chu. Ole chi, akhum kha na ding in na. Akah vam ding ahi ti chu Bible chang khat simdoh kit u tin. Kichai ta. Kichai na khat ga nei u tin na. Second Peter bung 3 chang 10 a hin tin asei in. Pakai Jesu hung ni le chun na. Hitin simdoh jeng kate o. Amavang Pakai nikho chu gucha banga hung ding ahi. Chekah jong hi min confuse achi in. Chi chu. Pakai nikho chu aseina ahi bouvin, ahung ding nikho chu. A Pakai hung ni ding chu gucha hilou vin na. Ahung, a Pakai chu gucha hilou. Anikho joh gucha ahi. Ahung na ding phat. Hiche nu chule van ho chengse hagin aging lullul a manghel ding ahi. Chule thilbul chengse mei in akah jol a, kavam a, ati kit chu na. Gam hel ding ahi. Chule vannoi leiset le asunga thil um jouse aboncha kavam soh kei ding ahi. Akah vam ding vang chu Bible a aha sei ta ngei jeng in ahi. Na. Hiche chu isei thei u. Khat a kahin pohdoh chu hia na. Mi chonse ho hi Pathen angailut behseh a halvam ding ahi ti hi. Kasei nom hi, isei na ho. Pathen in isei khel u le, ingaidam un tin na. Isei kha ho. Pathen phatthei boh peh u hen na. Amen. Amen. Chan chu um ta.